بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. I lmendad n leɛwacer n lɛid, daymen amubarek lɛid-agi, lɛid amerbuḥ, lɛid aseɛdi, d lɛid ad ɣ-d-yettuɣalen daymen s tidet, s lerbaḥ, s lxir, ncallah, d tagmat gar imawlan n tmurt-agi. Akid nuɣal d tedwilt-nwen tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut i usqerdec s walat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tettceggiɛem yal ass, yal ddurt, yerna d ayen i testenfeɛ lɛamma lɣaci. Nekkni iǧihen-nneɣ, awen-ibarek Rebbi, u ncallah ayen i d-ttheggin lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, d ayen ad ken-iǧǧen daymen tesfaydayem, yerna d ayen ay ǧǧen kunwi akk widak iṭṭafaren tadwilt-agi, ad sen-ibarek Rebbi, yal tama i tmurt, yal tama i ddunit, u ncallah ad ɣ-id-ifk Rebbi nniya u lixlaṣ, ad nqeddem ar zdat deg ubrid-agi-nni. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, i tikkelt nniḍen, Ccix Ḥmed, Ccix Ḥusin Gaham, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك، السلام عليكم. Aṭas ur d-truḥeḍ ara, Ccix Ḥusin, aṭas ur d-terzifeḍ ara. Aql-aɣ nuɣal-d, ncallah, s lbaraka. Ncallah. Ncallah, ass-agi ad nekcem kra ihil akkenni n sswalat, yerna imeɛnen, i yesɛan tiktiyin lqayen, ad sfaydin aṭas xerṣum ilmeẓyen-nneɣ i yeṭṭafaren timsal-agi i d-iṭan ar ddin. Ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم akken i neḥṣa, ur d-ineṭṭeq ara kan akka, akken i s-id-tusa deg uqerruy-is, d Ṛebbi i t-ittwellihen, netta i t-id-issenṭaqen, ɣef wayen i nettcekki ad d-yini lḥaǧa, ad d-yini taɣawsa, ḥṣu belli tella lfayda tameqqrant deg-s, yerna deg-s d awelleh, d aweǧǧeh, d nnaṣiḥa, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad negrem lfayda deg-s. Yiwen lḥadit, lḥadit-agi, amsay-agi ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-t-id di tazwara, mi d-yebda ddin-agi yetteffeɣ i tmurt Lḥiǧaz, wagi d lḥadit i yenna i uṣeḥbi Abu Musa al-Acɛari, رضي الله عنه, netta i t-id-iseḥqen beɛd Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ḥadit i d-yenna deg-s ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: يسرا ولا تعسرا، بشرا ولا تنفرا، تطاوعا ولا تختلفا. Nekkni, ncallah, s ttawil yiwet yiwet, ad nebdu yiwet yiwet, s wayen ad d-nawi i lmeɛna-ines s tmaziɣt, yerna wayen i d-ifranen tiktiwin deg wayagi. Ccix Ḥusin, d acu ad d-yini ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad iweṣṣi Abu Musa al-Acɛari, cukkteɣ yetteddu ar Lyamen, ar tmurt n Lyamen, ini-as, i sin yid-sen, Muṣɛab, waqila, Muɛad bnu Ǧabal, i sin yid-sen, iweṣṣa-ten: يسرا ولا تعسرا. Meḥsub nekkni ɣur-neɣ imɣaren-nneɣ, timɣarin, ṣḥab tmurt-nneɣ, cka tessneḍ, ayessar-agi fehmen-tt, aɛessar cwiya. Ma yenna-yasen: يسرا ولا تعسرا. Acu d-iqsed deg wayagi? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Lḥadit, fi lḥaqiqat l'amr, akken d-tenniḍ a ccix, Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, asmi l'islam, ببركة الله سبحانه وتعالى وبفضل الرجال المؤمنين, i ibedden ak Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yuɣal yeẓra tafat, ddin intacer, yeffeɣ si tmurt n Lḥiǧaz, yeɛni Mekka u Lmadina, wagi d isem aqdim, bexxam Rebbi سبحانه وتعالى, tura mi ibeddel isem n tmurt-agi, walakin Rasulullah yeǧǧa-d isem-agi, Lḥiǧaz, ukan ad neḍfer ssunna, ad neṭṭef kan deg isem-agi. Akka i t-id-yenṭeq Rasulullah, akka neqqim. Lḥiǧaz, ur nxeddem ara isem nniḍen i tmurt n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fa Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم iceggeɛ aṣeḥbi-agi Abu Musa al-Acɛari wa Aba Dharr al-Ɣifari. Aba Dharr al-Ɣifari, wa min xiyar ṣṣaḥaba رضي الله تعالى عنهما. Tmurt n Lyamen. Tamurt-agi n Lyamen daɣen, fi ḥaqiqat l'amr, Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم icekkeṛ-iten mliḥ, mliḥ. Ahl Lyamen-agi, yedɛa-yasen s lxir, xala laḥadit. Ama yiwet tikkelt daɣen, yenna-d Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم: الإيمان يماني. Yak ṣḥab Lyamen-agi ṣfan, sɛan urawen-nsen zeddigit, lilasaf, yeɛni, bin qawsayn, nettwali deg-sen meskakit, ttmettaten umayen-agi, ad ten-neqqen s lavyuwat, ad ten-iselmen, sengren-ten, ad d-yawi Rebbi, ncallah, lehna i ccɛeb n Lyamen, i lmumnin, i yeckeṛ Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, leḥram yiwen. Yerna ḥemmlen Lezzayer. Ḥemmlen Lezzayer. Ẓer Lyamaniyin, sɛan lḥiǧ, wac mi lɛibad yettersaɛ lḥeǧǧaǧ neɣ am Yamaniyen. U ma ttemcabin ag Lǧazayriyyin, sɛan nnif, sɛan mliḥ nnif, ur rekkɛen ara i lbaṭel d iṭewriyen. Fa Lyamaniyen-agi, tazwara llan ṭṭafaren ddin lmasiḥiya, asmi yella Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lqeṣṣa i yeḍran, yeɛni, gar lwefd n Lyaman akked Sidna Rasulullah meɛrufa, iذكر-itt-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fi surat Ali Ɛemran, laya 61. Usan-d kra akkenni n lmasiḥiyin n Lyaman, bɣan ad ǧadlen Sidna Rasulullah, ad ẓren ya hel tara d netta i d nnbi-agi i turǧa lbacariya, neɣ mačči d netta. Qeṣṣa ṭawila. Fa Neǧran-nni, ass-agi n wussan, teffeɣ i Lyaman, wwin-tt ddewla nniḍen, tuker-asen-tt, walakin netta di laṣel, Neǧran-agi teṭṭafar tamurt n Lyaman. Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imala iweṣṣa ṣṣeḥbiyen-agi. Nni-as aql-iken ad truḥem ar yiwet tmurt, issinet d acu thedrem. Wagi d lmeɛna n wawal, lḥadit-agi i d-nniɣ akkelli, كأن Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay yesselmad i les ambassadeurs, ssufara-agi-ines, wagi i iruḥen ad t-metlen. Ma metlen Sidna Rasulullah, daɣen, meɛnaha metlen ddin. Ddin d acu-t? Ddin d ayen i d-inzel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeɛni aql-ik truḥeḍ ad thedreḍ s yisem n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lḥadit-agi deg-s xalla xalla lfawaid, balak bnadem akka ad d-ikfu lmaɛani-ines, balak taktabt s lekmal-is ur tettqadda ara i wakken ad nekfu lfayda i d-ibeggen Sidna Rasulullah. Awal amezwaru i sen-yenna i ṣṣeḥbiyen-agi, ruḥen di sin. Ixtar-ihen-id, ur iceggeɛ ara menwala. Ma tqellbem ɣef ttarix, matalan, Abu Dharr Lɣifari, Abu Dharr Lɣifari, ayen d-ɛawden, ka iketben ssira n ṣṣuḥaba رضي الله تعالى عنهم, d wis rebɛa i ikecmen di ddin n Lislam. Yerna amek i yekcem Lislam? Ikcem-it عن قناعة تامة. Netta tamurt-is mačči n winat n, ffɣen iberdan. Mačči, tamurt-is mačči n Mekka, si Ɣifar. U Ɣifar tusa-d lǧiha-agi n Lyaman. Fa Abu Dharr Lɣifari yesra Sidna Rasulullah iqsed-d Mekka, tazwara akkelli n ddin, iqqim si mebɛid, ittqaraɛ di Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad t-ittṛaqab. Ittqaraɛ tikli-ines, awal-ines, amek i lmuɛamala-ines akked medden, ad iẓer ya hel tara d ṣṣeḥ, ssid-agi yesɛa ayen i as-imudden lahliya, akken i neqqar nekni, yeɛni ad yehder s yisem n ddin, s yisem n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ma netta iɛawed taqsiṭ ɣef yiman-is, ini-as qqimeɣ ayyam di Mekka, idrimen ur sɛiɣ ara, ulac même pas usa d-aɣeɣ lqewt kan tečča, ini-as tessa kan aman zemzem, ini-as leɛmer ḥusseɣ la ɣi laẓ wala ɣi fad. Tuɣal yekcem, iqsed Sidna Rasulullah, ini-as: أشهد أنك مبعوث من الله. Ini-as: argaz am keččini d lekdeb ad yeskiddeb, walaɣ tikli-inek, qurɛeɣ-k si mebɛid, raqbeɣ-k, tiṭ n medden tettqaraɛ. Win d-ibeggnen iman-is, ɛendna ad ɣur-s lbal. Ilḥeq-d ddur netta s timmad-is asmi iruḥ ar Lyaman, ixtar-it Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D imceggeɛ-ines. D imceggeɛ-ines, iwala d acu yeswa wergaz, yeẓra amek i ihedder, amek i yexdem ssira-ines, صادق مع الله, mačči d lmunafeq, mačči win yestehzayen di ddin. كذلك أبو موسى الأشعري أصله من اليمن. Dagi ad twalim daɣen ixtar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يعني المرسول إلى القوم منهم. لهذا جاء في سورة إبراهيم عليه السلام في القرآن العظيم، yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Ad k-d-ceggɛeɣ yiwen iheddren s iles-ik. Dagi nekni daɣen ya ḥebbada, lukan, ncallah, la'imma-agi ad ttruḥun ar tmurt n Leqbayel, ad ilin ssnen taqbaylit. Wakken lxiṭab ad yelḥu. Nettwali baɛḍ leḥyan ttasen lmacayix, atmaten-nneɣ, ar Tizi Wezzu neɣ ar Bgayet neɣ anda nniḍen, ur ssinen taqbaylit, yeɛni, wallah, yella cwiya akken llan ṣṣuɛubat, akken ad ssiwḍen lmecruɛ ddini. Fa Aba Dharr Lɣifari, Abu Musa Lacɛari, tamezwarut i ten-iweṣṣa Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-asen: يسرا ولا تعسرا. Yeɛni, sishilet lecɣal neɣ lfetwa i medden-agi i tqesdem. Ur ttɛessiret ara, yeɛni, ur ssiwɛiret ara timsal n ddin. Donc, lfayda-agi tamezwarut, lukan ad tt-neḍfer, ad tuɣal qaɛida fi التشريع الإسلامي والفتوى الشرعية. Meɛna n wawal, ad d-yas yiwen ad k-id-yesseftu keččini d ccix. Ccix d ṭṭbib n medden, d ṭṭbib n wulawen. Mačči d ṭṭbib, ليس هو طبيب الأبدان، هو طبيب يعني القلوب. Ilaq ad iẓer kul yiwen d acu s-iwilmen i wakken ad t-id-yawi abrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ ad s-iqewwi, xas yusa-d, ad s-imudd lǧehd i wakken abrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad t-iḍfer akken iwqem, akken iwilem, neɣ ad iẓer d acu s-d-yini n wawal i wakken yettaxer ara i ddin-agi ma yella wanda i d-yusa ɣer ɣur-s. أنه حدث في التاريخ الإسلامي، yeḍra wanda بعض يعني الناس، kra medden, neɣ tikwal kra القبائل، قبيلة بأكملها، يعني lɛerc lekmal-is, iɛawed yeffeɣ i ddin n Lislam. لماذا؟ لأن inselmen-nni iqesden ur yessin ara amek ay ifeṣṣel timsal, ur yeẓri acu ad d-yini, d acu ay yeǧǧ. Ad d-yawi kan ayen iweɛren, ad d-yawi kan ayen, yeɛni, ay s-iteqqlen fell-asen ddin n Lislam, uɣalen regglen fell-as. U nezmer ad d-nawi xaṭer lamtila, même di leḥyat n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iqsed-d yiwen n wergaz, yezdeɣ ar Lmadina Lmunawwara, yebɛed ɣef Lmadina, xedmen dinna akka tajwamaɛt, cṭaḥ kan lǧameɛ, ttẓallan deg-s inselmen. Limam-nsen d Muɛad ben Jabal, dagi daɣen d aṣeḥbi, من أوائل من أسلم. Yettẓalla yes-sen, mbeɛd mi yettẓalla di tẓallit-nni, iṭewwil. Iṭewwil, yettawi-d lḥizeb, ad ikemmel, surtout ma ifat akkagi ṣṣalat lǧehriya, lɛica neɣ lmeɣreb. Ur iḥebbes ara. Ijbed kan. Mais tura belli medden, lɛibada d lwaǧeb, walakin iṭala mačči waǧeb. Iṭala mustaḥeb. Mi la tebɣiḍ ad tɛeṭṭel tẓallit-inek. Tẓall iman-ik. Umbeɛd argaz-nni yuɣal yettruḥu ara lǧameɛ. Yebṭel taẓallit n lǧameɛ, yettẓalla deg uxxam. Umbeɛd mi akken yeqqim deg wul-is, yenna-as: "Ur ttaǧǧaɣ ara taswiɛt akka tella." Yessader Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Lmadina, yenna-as: "Ya Rasulullah, ad k-d-iniɣ," yenna-as, "aql-iyi beṭleɣ taẓallit di lǧameɛ, ttruḥuɣ ara lǧameɛ," yenna-as, "axaṭer limam ddin yerẓa-yaɣ iḍarren-nneɣ." Yenna-as: "Nesɛa ccɣel, nesɛa deg uxxam ɣ-ttṛaǧun, bnadem ad yeddu ɣef iman-is, lḥayat-ines, neẓẓul, serrḥet-aneɣ ad nruḥ ɣer uxxam." Yenna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikunvuki-d ṣṣaḥabi-agi yettẓallan yis-sen, Muɛad ben Ǧabal, yenna-as: "أفتان أنت يا معاذ؟ Yeɛni txeddmeḍ lfitna? Tebɣiḍ medden-agi ad tt-rewlen si ddin?" Yenna-as: "Ma tebɣiḍ ad tɛeṭṭleḍ i tẓallit, ad terreḍ iman-ik ad teqqareḍ xalla Leqran," yenna-as, "ma truḥeḍ ɣer uxxam, ẓall i yiman-ik akka k-yehwa, ma ẓall weḥd-k. Ma tẓalleḍ s lǧamaɛa," yenna-as, "timecṭaḥ-nni kan, tiṣurtin-nni timecṭaḥ." Fa Imam Malik, matalan, raḥimahullah, Imam Malik, mufti Lmadina, wa ceyx Lǧazayer, imam dar lhijra. Ceyxuna min beɛd, wagi lmadhab i neṭṭafar di tmurt-nneɣ. Muqel lḥikma s-imudd Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fi mes'alat-agi n ttaysir wa ttaɛsir. Yusa-d ar ɣur-s yiwen, llan ṭṭelba, yeɛni, yuka yeqqaren ar ɣur-s, yenna-as: "A ccix, aql-i ḥenteɣ. Gulleɣ ḥenteɣ. D acu xedmeɣ akka ad kkseɣ lḥenت-agi-inu?" Imuqel-it Imam Malik, yenna-as: "Ad tuẓameḍ 3 ayyam." Iruḥ. Tis nhar ddurt nniḍen, yusa-d yiwen daɣen kif kif. Yenna-as: "A ccix," yenna-as, "aql-i gulleɣ ḥenteɣ, amek i xedmeɣ tura?" Iwala-t ccix, yenna-as: "Ad tuẓameḍ 10 ayyam." Iruḥ. Ṭṭelba-nni mi yeffeɣ urgaz-nni, nnan-as: "A ccix," nnan-as, "han yiwen n ssual, teftaḍ fell-as yeɛni ɣef berdayen, mačči kif kif lfetwa, ayɣer?" Yenna-as: "Di snat llant di laya, aya n surat Lmaida. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ya tuẓameḍ, ya tṣeddqeḍ, ya yeɛni ad teččeḍ neɣ ad tuẓameḍ." Yenna-as amezwaru-nni d-yusan, yenna-as: "Walaɣ-t d igellil." Nniɣ-as: "Keččini ilaq-ak ad tṣeddqeḍ." Xaṭi, iḥettem-as ṣṣedaq, iḥettem-as ad issečč, xas akken yesɛa lexṣaṣ. Yenna-as wis sin, d amerkanti, yesɛa idrimen. Yenna-as: "Winna ḥettmeɣ-as ad yuẓam." Yenna-as: "Axaṭer lukan ad t-beddleɣ, win akken i yelluẓen, ad s-iniɣ uẓam. Netta daymen yuẓam. Bla ma yuẓam, ɛni itett lqewt. D meskin, d lfaqir, balak Ṛebbi tettu-t tikti nhar. Donc ad yuɣal yettgalla daymen, ad iḥnet daymen, ad yuɣal xfif fell-as lḥenت. Parce que ma yella teggra-d i ṣṣyam, ad s-ikun ɛla ṭul lɛam, aql-aɣ lqewt ulac." Yenna-as wis sin d amerkanti. Ma yella nniɣ-as suffeɣ ad teččeḍ 10 lmasakin, ulac fi 10 masakin, 100000 neɣ 200000, netta 100000, 200000 ad t-id-yaɣ balak ddexxan-ines par jour, itett balak kter n 200000. Donc ur yettḥassa ara. Yenna-as kul yiwen ad s-muddeɣ anda ara iḥass, akka ad yeg leqder i ddin. Teḍra yiwet n temsalt di zik i ttarix lislami, ttarix lislami, tamsalt-agi ɛla kulli ḥal tewɛer, akka ad tt-id-ifru bunadem, wala kan ad tt-id-nawi liliɛtibar. Asmi lislam intacer akter fa akter, xaṣatan fi ɛahd ddewla lɛutmaniya, mi teɣli ddewla lɛebbasiya, lɛutmaniyin ṭṭfen leḥkem, uɣal lislam ikcem qelb Urupa. Ẓran belli yebda-d, nekni si Landalus, timezwura ɛeddan si Landalus, wwḍen lḥudud n Fransa, Tturk wwḍen-d lḥudud n Nnemsa, yeɛni l'Autriche. Yeɛni acu d-iqqimen gar l'Autriche akked l'Espagne? Qqiment-d balak waḥed 1000 kilomètres, Allah yeɛlem ma yella, yeɛni, leḥsab iṣeḥḥa. Qrib Urupa s lekmal-is teɣli-d gar ifassen n yinselmen. Tili l'ard akk attan ass-a d inselmen, walakin lǧiha n ccerq, ccerq l'ard, اللي هي روسيا, u Rusya teɛlem belli tamurt imeqqren akk di ddunit, ar ass-a mazal-itt d takk meqqren, d lɛerc iǧehden, ccɛeb yesɛan lqewwa, u sɛan ddaka, u nettwali anda wwḍen. Ddeɛwa-nni, ffɣen kra inselmen, kra dduɛat ila Allah, bḥal akka ṣṣuḥaba-agi iceggeɛ Sidna Rasulullah Lyaman, i wakken ad bellɣen lxiṭab lislami, ddin lislami. Mi wwḍen din Qayṣer, Qayṣer Rusya, kan insan mutasamiḥ, yeɛni yefka lḥurriya medden ad kfun awal-nsen. Yewwi-d inselmen-agi. Yenna-as: "Acu n ddin-agi i ɣ-d-tewwim? Acu i teqqarem? Acu i ɣur yettnadi?" Bdan inselmen i heddren. Tamezwarut nekkni di ddin, labud, ilaq ad nessefhem ayen yeɛnan liman, ma yetɛellaqu bittawḥid, Allah subḥanahu wa taɛala, amek i yella Ṛebbi-agi nɛebbed. Fa bdan inselmen-nni d lmacayix heddren, sfehmen timsal-nni, ɛeǧben-as imeslayen-is. Teḍra yeɛni bḥal win n Lḥabaca, asmi i yesra i Sidna Ǧaɛfar Ṣṣadiq, Ǧaɛfar ben Abi Ṭaleb, ihedder f ddin, yeɛǧeb-asen imeslayen-agi d nnur. Qayṣer-nni yebda ikeččem, yeɛni, lqanaɛa ɣer wul-is. Ma d ten-yesteqsa i temsal n ddin. Yufa-d akk leǧwab-nsen yecbeḥ, yelha, yeṣfa. Mačči am lmasiḥiya, nini l'orthodoxe. Yeɛni sɛan, ẓran belli ccirk ikeččem ara deg uqerru. Ad d-tiniḍ belli Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ccirk ɣir ɛeqlani. Yiwen, tlata, mačči d, xaṣṣatan ma d-tiniḍ, qqaren-ak Ṛebbi turew-it-id Meryem. Amek ilah tt-id-terwi tmeṭṭut? Ma s-iqqar baba Ṛebbi. Ih, mačči d ddin wagi, yekcem di lɛaqel, ما لا يدخل في العقل ليس من الله. Fa yeqqim isem-is, xlaṣ, ɣelben-t inselmen-nni, qenɛen-t. U llan dinna lmasiḥiyin, u llan Yahud, inna-as, axaṭer netta icerḍ-asen, inna-as ma d-thedrem, ttilma weḥd-nwen. Ad d-inin akk, akk i d-iqazmen, akk ad awen-d-rren awal. Weqɛen imasiḥiyen-nni akked Lyahud-nni, walan belli truḥ Rusya ila labed, ma yekcem lislam, ad t-ifreḍ ɣef Rusya, ad tuɣal الأرض بأسرها مسلمة. Ugaden ad iḍfer ddin lislam, cekklen-as tagi sselṭan, amek i s-xedmen? Nnan-as, walakin a sidi sselṭan, ma tensac, inna-as, keččini aql-ik tesseqsaḍ kra n temsal di ddin, walakin ur tfettceḍ ara akk ad tfehmeḍ ddin-agi-nsen, yeɛni d lɛumuq. Inna-as, d acu i d-iguran? Inna-as, seqsit lmacayix-agi inselmen ɣef ccrab, ɣef lxamer, d acu i d-yenna ddin-nsen? Inselmen i tazwara ugin ad d-hedren fell-as. Ayɣer? Zewren timsal ad hedren, sguran timsal ad qqimen. Liman yezwar ttaɛebbud, yezwar lmuḥerramat neɣ lḥudud. Nnan-as, ḥaqiqatan, acu d-iqqar ddin-nwen ɣef ccrab, ɣef lxamer? Inna-as, ddin leḥram lxamer. Leḥram mačči kan netta s timmad-is, win ad t-izerɛen, win ad t-id-iḥuccen, neɣ win ad t-iẓḍen, neɣ win ad t-ineqqlen. Dɣa nqed imasiḥiyen-nni mmuten si lferḥ mi slan i leǧwab-nni. Nnan-as, twalaḍ, yeɛni a sidi sselṭan, nnan-as, ma yella neḍfer ddin-nsen ad nemmet, ad ɣ-ineɣ usemmiḍ. Parce que nini di Rrus yettṣubbu usemmiḍ ɛla moins 20, moins 30 degrés, u tessen lvodka. Lvodka yesseḥmay idammen. Akka d-nnan, nekkni neẓra ara. Kra tiswan nnan-d yesseḥmay idammen. Mala ma yella ur sseḥman ara idammen-nsen, ad ten-ineɣ usemmiḍ. Fa inna-as, ih, mala mi ddin-nwen iḥerrem lexmer, zemreɣ ad ḍefreɣ. Inna-as, xaṭer ma ḍefreɣ, ad ḍefreɣ lexmer, ma ḍefreɣ lexmer, ad mmteɣ. Kra n lɛulama acu d-nnan? Lumen lmacayix-nni, nnan-as, ya weddi, lukan asmi d-leḥqem ɣer temsalt n lexmer, ad teẓrem amek ad tsurfem, neɣ amek ad s-d-tafem, akken qqaren s teqbaylit, tifukal. Ad s-d-tafem amek, nnan-as, ya weddi, nekk ilaq ad nekfu tamsalt, walakin hna, dagi, ad d-teffeɣ, dagi ad d-iban عبقرية الداعية إلى الله. Tiḥerci. Tiḥerci, tiḥerci الحكمية وليست الحيلية. Mačči s tḥilit, s lḥikma. S lḥikma. لأن الحكمة طيبة، والحيلة هي حكمة لكن سيئة. Bṣeḥ tiḥerci, tiḥerci weḥd-s, taḥraymit weḥd-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi, han, tbegneḍ-tt-id. Muqel Lqur'an Lɛaḍim ɣef Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم s timmad-is, mi t-id-iceggeɛ Allah subḥanahu wa taɛala, acu d-yenna? يعلمهم الكتاب والحكمة. Lḥikma llan akk ay tt-ifsen بأنها سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن يبقى اللفظ غامض، يعني كده عام يحتمل، بل وهو شرط. Ilaq ad tesɛi lḥikma. Ma yella tesɛiḍ lḥikma. Donc lḥadit-agi s timmad-is n Abu Musa al-Ash'ari mi t-iceggeɛ Lyamen yesɛa ḥtta lmeɛna, لأن هذه هي الحكمة. Iselmed-asen Rasul acu ad d-tiniḍ, acu teǧǧiḍ. Ila wanda Sidna Rasul asmi iwala lmunker t-iɣeyyer ara. Lianna yeẓra akk ad d-yini lmunker-nni dinna, ad d-ikker fell-as lmunker meqqren, isusem. Donc, win yebɣan ad ixdem ddeɛwa ila Allah, ad yissin melmi yessishil ddin i medden, neɣ ad teḍru ḍerba-nni, yeɛni, tagi ad tt-id-neḥku kan ɛla sabil lfukaha. Ǧeḥḥa, yerra iman-is d ccix, teqsed-it-id tmeṭṭut-nni ad teɣreḍ, ad tkerreḍ f argaz-iw yemmut. Yuɣal ad yettkerriḍ, mi s-tefka netta lweɛda, tefka-yas cwiya, ad d-tawi ḥaca ayat n ǧahennama. Nnas a Ǧeḥḥa, argaz-agi yemmut, ad nṭalab ṛṛeḥma, mačči d ayat n tmes ad ɣ-d-tawiḍ. Ini-as ma tebɣiḍ ayat n tmes, ilaq ad ternuḍ di ssuma. Ayat n lǧennet ad ternuḍ di ssuma. Lweɛda. Ih, fa ka'annahu, yeɛni, ddin yuɣal, ma yella wanda medden sexṣaren ddin s ddin. Ad ikcem ar taddart anda medden mazal msakit ddnen, bismillah. Ad sen-ikcem di kra الأمور الفقهية الخلافية, anda Limam Malik, Allah yerḥmu, s timmad-is, yemmager ak Ccafiɛi, mǧadalen, kra yekfa lǧemɛa ur ttefran ara. Ad d-ikker yiwen meskin di taddart neɣ di tmurt neɣ d anda ad d-ikker, ad tafeḍ ixeddem d abulunji neɣ d acufur, neɣ d lxeḍra di ssuq, neɣ d afellaḥ, mačči d ṣṣenɛa-inek ddin, kečč mačči d ṭṭbib, mačči d professeur. Ad ikcem di tirkah-nni, ad t-id-ifru di tɛebbuṭ i medden, d wa i d ṣṣwab, kunwi d Ssayid Mara, وين راك رايح؟ إيه، وين راك رايح يا عبد الله؟ عرف الله، رحم الله رجلا عرف قدر نفسه، قدر iman-ik. Wa d ayen yeɛnan ara. التعسير يؤدي إلى النفور من الدين. Tis snat, mi s-yenna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Ackaki tkemmel, bac ad nṭer tis snat-agi, i temsalt-agi li neswal akkenni, netta ad d-iferḍen iman-is. Hal ay yiwen akka, Ixleq-it-id Ṛebbi, yezmer ad iqam s lwaǧeb-agi, ad iṣiweḍ ddin-agi, ad yedɛu lɣaci, ddeɛwa ila Llah, bla ma, xaṭer lḥadit-agi tura d tilisa i ixeddem i uxeddim-agi, asiweḍ n ddin i lɣaci, ddeɛwa ila Llah. Hal tura, ay waḥed tura, xaṭer tura tezwareḍ ameslay, hal ay waḥed tura, akan akka ceggeɛ-it, asekcem-it ar lmeɛmaɛa, ur teḥṣiḍ d lewqama dini, neɣ d asexṣer ay yessexṣer, d asqerb ad yesqerb lɣaci, neɣ d anfer ad ten-yenfer, hal wayagi ibedd ɣef lsas? La, la, abadan, abadan, belɛeks, teẓriḍ belli d lḥaram, d lḥaram ɣef win yesɛan ara lmu'ahhilat, yeɛni win yesɛan ara niveau, win yesɛan ara ccuruṭ ad yehder ɣef yisem n ddin. لأن الدين مهنة، التبليغ عن الدين، win ihedder s yisem n ddin, yeɛni d lmihna. Kul mihna ilaq-as ttekwin, u ilaq-as ccuruṭ. U ccuruṭ-agi llan anda di tmusni, yella wanda di tikli n bunadem. U tikli n bunadem anda fi lqudwa. Ur yezmir ara yiwen ad ihder ɣef lislam, ɣef ddin, netta tafeḍ iquder ara s timmad-is kra n leḥkam n ccreɛ, yella wanda ixdem muxalef ccreɛ. Tis snat, ur yezmir ad ihder, ad yetkellem s yisem n ddin, ma ifat ur yeɣri ara ccariɛa. Akka ad teɣreḍ ccariɛa, ttaxaṣṣuṣ. Ttaxaṣṣuṣ-agi ilaq-ak sinin, 10 snin-agi ma ulac. Leqraya, matin et soir. Déjà, leḥfaḍa kan, leḥfaḍa n ccariɛa, balak ad k-tawi ssinin si lweqt-ik. 60 ḥizeb, ttefsir-ines, laḥadit, lmutun, anda tessneḍ akk tisura n lɛilm? Yezmer kečč tura ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, ad k-fken lbiru, ad tketbeḍ i medden les ordonnances? Xaṭer teɣriḍ yiwet tektabt la médecine? Neɣ tessneḍ yiwen di berra ihedder ɣef ṭṭebb, ad tuɣaleḍ tettlawiḍ medden, ad t-tenɣeḍ. Akken ad thedreḍ bisem ddin, ilaq lkafa'a, ilaq lqudra. التبليغ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والتبليغ عن الله سبحانه وتعالى، yeɛni yecreḍ deg-s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala snat lecɣal. Timezwarut, التحكم في علوم الشريعة الإسلامية. Acu ttaḥekkum, meɛna? Ttaḥekkum, ad tɛeddaḍ. Tessawḍeḍ tussna-inek, tḥuddeḍ-tt-id deg wayen i d-yeṭṭɛan ar ddin. I tutlayt, i ttefsir, ḥfeḍ Leqran, aḥadit, leḥkam, taɛrabt, taɛarud u terǧiḥ, uṣul fiqh, akka tɛemqer deg-s sinin n maqasid ccariɛa. Maqasid ccariɛa. U tis snat, ma ifat yiwen يبلغ الإسلام، يبلغ الإسلام وهو سيء القدوة, yiwen diri-t, yir bnadem, yir bnadem. Ad ihedder s yisem n ddin. Tɛelmem belli wagi yiwen t-iṭṭafar. Donc wagi han ad ixelleq lkeffar akter ma d-ixelleq lmumnin. D asnulfu. Acḥal medden ffɣen i ddin n lislam, ffɣen, mačči kan ur d-kcimen ara ar ddin, ffɣen si ddin n lislam, llan. Ẓra-ten. Nruḥ même, yeɛni, nseyya-ten-id wid Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, bisabab taṣerrufat n ssira n medden-agi, ad yili iḍelli kan, iḍelli, illa tafeḍ meskin yekcem deg wayen icemten, balak lmuxeddirat, balak illa lɛaṣi lwalidayn, lɛaṣi lwalidayn, ɛaq lwalidayn fi nnar. Ad yexdem ders lǧumuɛa di lmesǧed, baba-k ilɛen-ik, ixza-k. S wayes i k-qadren wiyaḍ? I medden-agi ɣur-s tderriseḍ, acu ḥwaǧen ɣur-k? D kečč d acu teḥwaǧeḍ ɣur-sen? Baba-k d yemma-k ur tḍuɛeḍ ara. Lǧar-inek ur tqudreḍ ara, ur tesɛiḍ ara lxir ar medden, ur ufan ara medden deg-k, isem-is ṭibat lislam, turba ṭayyiba. Lislam d akal d-issufuɣen cajara ṭayyiba, mutmira, tettawi-d lɣella-ines, kečč ad d-teffɣen seg ḥaca isennanen. Thedder s yisem n ddin, ḥetta yewweḍ kra n temsalt, siwḍen lɛulama, nuqcen yiwet n temsalt, bɣan ad tt-id-sqerdcen, nnan-ak, هل يعتبر، yeɛni, موضوع بحث على مستوى عالي في أصول الدين، bnadem yessnen s ddin n lislam, matalan, yallah, nruḥ akka akked la Finlande, ssinen walu f ddin n lislam. Ḥna kan di tilifizyu, si mebɛid. Ssen kan belli y a des musulmans, c'est tout. Ad iruḥ yiwen ar dinna, d yir bnadem. Ad sen-ihedder timsal ixerben akk, ad sen-ifettu lfatawa yettawin lǧehl. Nekni nesɛa yiwen d aḥbib-iw, iḥbes-d l'université, ftan-as, nnan-as leḥram ad truḥeḍ ɣer l'université, axaṭer ad teqqareḍ akk teḥdayin, wa Rebbi iḥerrem fell-ak leqraya anda teḥdayin, ansa d-wwin lfehma-agi? Wigi, fi lḥaqiqa, tthuddun ddin lislam, akka ttsuffɣen lǧuhal. Wigi d aɛdaw, d wulayen, i lfayda n ddin-agi. Kan yuɣal ṭṭbib. Ur ḥwaǧen ara nini. Anwa k-idawi tameṭṭut-ik, yemma-k, xaṭi, nini, ma yella nɛac di lǧehl, ma yella nɛac di lǧehl u ttaxalluf, kif kif ɣur-sen, yelha. Ma yella ɛacen mazal-iten, yeɛni, ččan-ten, uka yellan ad inselmen, ad ten-steɛmren, qeblen, nettwali deg-sen, u, yeɛni, ur tettqerriḥ ara teswiɛt ma iwala aɛdaw iɣleb-iten, alors que Rebbi subḥanahu wa taɛala قال: وأعدوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Kečč nnig medden, ma yella d ineslem. Fa isem-is, wagi, ftan-as lfetwa tamtika-agi. Imagine tura keččini ad truḥeḍ s lfetwa-agi, akka ɣer la Finlande, ad nawi lfetwa-agi ad tt-nɛelleq dinna. Yella win ikecmen di ddin lislam si la Finlande, matalan, ad kefren s ddin-agi, ad kefren ɛan qanaɛa, ad k-inin ntiyeqqen. belli ddin-agi mačči sɣur Ṛebbi. Xaṭer wagi d lǧehl, kina Ṛebbi-nwen yessawal a win icemten, kina Ṛebbi-nwen yexṣer. Fa nuɣal-d ar ssual, hal bnadem-agi yeqbilen ala ddin Islam d lkafer neɣ mačči d lkafer? Nnan-d لا يعتبر كافر لأنه لم يلتقي بالإسلام الصحيح. Ur d-imuger ara ddin, imuger-d win i s-yettemcabin i ddin, wagi i yessefsden ddin, ami ḥettmen i medden ad ffɣen seg-s, ad ɣ-inǧu Ṛebbi si ddeɛwessu-nsen. Ad k-ibarek Ṛebbi, Ccix Ḥusin, yerna d tamsalt s lmizan-is, s wazal-is, u yerna mada bya atmaten-nneɣ ad ilin fehmen mliḥ ayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ akka ass-a. Ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten, qbel ad nsali nnuba n tedwilt-agi n wass-a, daymen ad nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh. Salam.